Skeptitsismi ajaloo üheks võtmefiguuriks on kahtlemata René Descartes. Ja Descartes on tähtis ka selle poolest, et ta seisab aluse panijana tervele reale suundadele, mida kaasaja filosoofia on jätkanud. Ma pean muuhulgas silmas fenomenoloogiat, filosoofilist distsipliini, mis oma eesmärgiks seab ülesande toetada kogu meie teadmine kahtluse vabale ehk tõsikindlale teadmisele. Descartes on ka teisel põhjusel väga oluline autor, nimelt on ta kirjutanud sugestiivselt ja väga selgelt oma meditatsioonides sellest, milline üks tõeline teadmine peaks välja nägema ja kuidas see tõeline teadmine peaks kahtluse kriisi ületama. Märkasin juba mitu aastat tagasi, kui palju eksiarvamusi ma olen nooruses tõepähe omaks võtnud ja kui kahtlane on kõik, mis ma nende peale hiljem olen ehitanud. Ning taipasin, et kui ma tahan teadustes lõpuks midagi kindlat ja püsivat paika saada, pean ma järelikult kord elus kõik maatasa tegema, et hakata uuesti peale esimestest alustest. Descartes oma meditatsioonide järgnevates osades seab kahtluse alla kõik üldteada olevad asjad. Kõigepealt satuvad kahtluse alla teadmised, mida me omandame oma meelte abil, näiteks nägemise abil. Ja Descartes ütleb, et meie meeled ju meid alatasa petavad. Näiteks võib üks asi tunduda suurem ja teine väiksem, aga lähemal vaatlusel selgub, et nad on ühesuurused, lihtsalt üks on kaugemal ja teine lähemal. Veeklaasi pantud pliiats näib olevat murdunud, aga kui me ta sealt välja võtame, siis me märkame, et pliiats on terve, aga meie meeled on mind petnud. Ja kas meie meeled ei peta meid alatasa, küsib Descartes, ja kui kogu uusaja teadus on üles ehitatud meeleandmetele ja kogu teadus, võiks öelda, ei olegi mitte midagi muud kui nende meelteandmete süstematiseering, siis miks peaks me uskuma kaasaja loodusteadust? Descartesi idee on fundamentaalne, lihtne ja ambitsioonikas samaaegselt. Descartesi põhiline taotlus oleks leida meie teadmiste hulgas niisugune teadmine, mida saakski ainult teadmiseks nimetada ja ehitada sellele vundamendile kogu teadmise hoone. Kui niisugune teadmise hoone tugevale vundamendile rajaneb, siis seda teadmise hoonet põhimõtteliselt mitte miski ei murenda. Descartesi kahtluse roll sellise kindla teadmise kujundamisel on järgmine teema, mille juurde ta tuleb. Ja kui me rääkisime oma loengu alguses praktilisest kahtlusest ilma suhtes ja mittepraktilisest ehk filosoofilisest kahtlusest, nimelt kahtlusest, kas ma istun toolis või kas ma olen siin ruumis, siis Descartes oma meditatsioonides postuleerib kõige suurema kahtluse, mida eales on võimalik ette kujutada, nimelt seab ta kahtluse alla kõik teadaolevad asjad, kaasa arvatud asjad, mida meie meeled registreerivad. Teiste sõnadega, koos Descartesiga saaks küsida, kas see on laud, kas see on raamat, kas ma olen siin ruumis, kas ma olen inimene, kas see on minu parem käsi, kas see on minu vasak käsi, kas mul üldse on keha ja kes mina kui niisugune olen. Niisiis eeldan, et kõik, mida ma näen, on võlts. Usun, et mitte miski sellest, mida valelik mälu esile toob, pole kunagi eksisteerinud. Meeli ei ole mul üldse, keha, kuju, ulatus, liikumine ja koht ongi määrid. Mis siis tõeks jääb? Võib olla üksnes see, et mitte miski pole kindlalt teada.